Ukiingia kwa maaskari winjiye mu mategeko wana lugha yao, bafise ururimi rwabo. Ukiingia kwa madaktari winjiye mu baganga wana lugha yao, bafise ururimi rwabo. Ukiingia kwa bashoferi winjiye mu bashoferi wana lugha yao, bafise ururimi rwabo. Ukiingia kwa musicien winjiye no mu bacuraranzi wana lugha yao, nabo bafise ururimi bumvikana. Na wewe lazima uwe na lugha. Utegeza ururimi rwawe. Haunielewe? Nago ntahura. Au yanielewa nikufasirie? Ntahura ndagusigurire. Ukiingia kwa madaktari, ni uinjira ku badaktari abaganga, wanaweza sema huyu achomwe shindano, barashobora kuvuga ni uyu acumitwe urushinge, lakini ariko hawatatumia hii lugha yetu. mugabo ntibukoresha ururimi rwacu. Wana lugha, bafise ururimi, wakisiongea baruvuze hautaelewa wako wanasema nini. ntabwo uri butahura ico bariko baravuga. Ona tu mfano, raba urugero. Mwanamke wa mimba kumwangalia, umudame winda iyo yibunge, hawaseme tutaangalia mwanamke wa mimba, ntibavuga ngo turaraba umugore yibunge, wanasema fanya sepen. baravuga uko nyene. Sio vile wanasema, soko bavuga, kwa sababu ni lugha za kidaktari, kubera nururimi rw'ikidaktari rw'ikiganga. Ukiingia kwa musicien winjiye mu bacuraranzi, unasikia wanasema kamata do, bavuga ni kora kuri do. Wewe mwenye hauko musicien, wewe utari umuririmbi, huwezi elewa, ushaka kumenya do, sababu ni lugha ya musicien, kubera nururimi rw'abacuraranzi. Ukiingia kwa mekanisien, winjiye mu mekanisien, unasikia anasema ni echampement njo inasema, aravuga ngo champement ni iki. wewe unajiuliza ni kitu gani? aravuga ni ibi bintu ni biki. Wao wanajua lugha zao, bo barazi ivyo bariko baravuga, na wachawi wana lugha zao, kandi n'abarozi bafise ururimi rwabo, wafumu wana lugha zao, abapfumu nabo nuko, wafrimason wana lugha zao, abafilmason nabo nuko, na wakristo n'abakristo wana lugha zao. nabo bafise ururimi rwabo. Tukiongea lugha za kwetu, tuvuze ururimi rwacu, mwenye merci Saint Esprit, mwenye haiko mkristo, utari umukristo, hawezi tuelewa. nashobora kudutahura. Wamizisia wakiongea lugha zao, abamizisi bawuze ururimi rwabo, mwenye haiko musicien utari umumizisi, hawezi jua wanaongea nini. nashobora kumenya ivyo Na shia tukisema raba baseke lebrota silabra, mwenye haiko mkristo utari umukristo, hawezi elewa, sababu ni lugha za Kikristo. kubera n'ururimi. Leo na kuombea jewe ndagusenga Mungu akupe lugha za watu wa Mungu. guha ururimi rw'abijuru ng'izina rya Yesu. Tukiongea vitu vya Mungu, nitwavuga ibintu uelewe, utahure. fanya mkono hivi, dusa ikiganza, ambia Mungu nieleweshe. vuga ngo Imana ntahuza, Sema nieleweshe. vuga ni Imana ntahuza.